Old Agartala ni Kaibrwi VC no Belbari block ni under o twlangjaknani sanmungo phainai 26 August salmari o Assam Agartala lahar kotor Madhobari amchaio salsani bagwi lahar kasunani thangwi tongo non political organization. Tangslo kaisa kokthum panda khlaiwi borokni sanmungno twi srai srai khe sawi khwnarwkha lukurok. Borokni sanmungno dakti dakti rwjaknani bagwino phainai 26 August salmari o salsani road block khlaijaknai hinwi. O organization uddesho hwnkhe chini 2022 salo je notification khe kokmani chini Old Agartala block ni je chaita VC Belbari block o thanai. Amo hai khe chini sara Tripura o 33 ta VC tongo. Gaboni khe chini chaita khopjago. Chwng 4 bosor naikha, 2022 ni simi chwng joto official asubaikha. Block ni BDO kok saka, SDM bai kok saka, kagoj bo rwkha, DM bai thangkha, director bai malaikha, minister bai malai thangmani chwngno malaina sujug rwliya, aboni bagwi chwng tini rasta lama block khainani bagwi chwng baddo wngkha. Nainai je chwng sorkari babe je kagoj kokmani, 22 sal ni simi hwnkhe che chengra kokya, chwng o chaita bosor bwswk official asukhana, aboni pore phano chwng bini kunu phol mayani bagwi khali thangkha khe upor mohol no swngdi, upor mohol bada rwo hai rwo hwmang hwmang, a upor mohol bai kok salaina hwnwi chwng 26 tarikh o kaisa road block khailainai chini Assam Agartala road Madhabo chini somoi tongo phungni 6ta ni simi, 6ta ni simi yang 5ta jora, saring 5ta jora simi time rijak. Aboni bisingo jodi no high level je hwnmani rok phai chwng bai kok saka ba chwng rw sanai, haiya khe chini bo je phaiyasak chwng choli tongnai, amo hai hwnwi chwng jotono target nalaikha. Karon obo ani nini saichungni matter ya, o jaga chini bobisot tongo. Chini tai kaisa point hwnkha khe ST certificate o swi tongkha village council. Ar PRC o khe swi tongkha gram panchayat. Hwnkhe khoroksa borokni kagoj dui rokom bahai khe wngnai. Abono twibo chwng malai sulaio, chini jwngjal kaisa ya, oro kaisa jwngjal, khali jwngjal bai jwngjal mang wng tongkha. Hwnkhe aborok laisumang laisumang abono twibo chwng kosto malaijak, kunu suraha maya. Chini revenue circle bo seitlang thangkha, jwlaina tongmani Rani Bazar o, omo hai khe aste aste chwngno sob dik theke no deprive khai tongkha. Aboni bagwi chwng nai naikha, joto digi laisui naikha, bono sai naikha, wngya, bono sai naikha, wngya hwnkhe. Chini o je Panchkoirpur ni chaita VC, Radha Mohanpur, Poschim Radha Mohanpur, Bardhaman Thakur, tai Dupsara VC. O chaita VC ni borok jotono kok salaimani bisingtwi chwng tabuk kaisa non political organization khai phano chwng o fight na khaisinai, hinwi uansuklai chwng 26 tarikh no thik khe chwng target nakha. Chini joto jaga no kagoj rwjak, SP no rwjak, SDPO no bo rwjak, joto thana rwjak, SDM no bo rwjak, chwng jotono knowledge rwjak, chwng 26 tarikh o road block phano khaisinai. Bureau Report, Chini Khorang.